Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency under Men Hanse Arlong Chuhu anim adhorom akurusar karlitang Dhonsing Hanse me-an kipipon. Lasonsi pirthe monit atum pirthe nanghachelo pulote arnisi le arnisi ke chomrong me ta chedam nangvek nangji. Ladak politics keklem abangphu abangphi atum punon, dhorom arnam akam keklem atum punon, puthot chirui thu nangji, lake pirthe hache ahut arnam elekha nangtokdunvok pulote laso alekha ke paprai un-e. Lason thakthaksi Arlong Chuhu anim adhorom kurusar karlitang Dhonsing Hanse sitame kidney failure akeso cholonglok pen ajok NRL Hospital along pon pen puthot Jorhat Medical College and Hospital along an refer piponlo. Lapen Jorhat Medical College and Hospital along an penke Aru niphai 6 arnisi amek kichipon lapenke karlitang kurusar Dhonsing Hanse alangli dhorom mate Arlong Chuhu anim keklempon cheng lake 1964 aningkan pensi keklem pangchengpon. Lapen pining anke ningkan 41 an Arlong Chuhu anim arta plengponlo. Lapen Arlong Chuhu anim adhorom adovan 64 adovan an dolo. Lapenke alangli 1951 aningkansi pirthe hacheponsi 1972 aningkansi Arlong Chuhu anim adhorom amahang pathekponlo. Alangli kurusar karlitang Dhonsing Hanse kardom kardi adhorom 64 adovan along an plengponlo. Lasi penang an pirthe amonit atum aphan tovar keme thanpon longlo lapen alangli pirthe dotik ke mesen pen monit atum aphan dhorom chariponlo puta chethanpon rinti. Ahoklo, nelitum Karbi Arlong Chuhu anim akurusar iklo. Ilitum aphu Dhonsing Hanse. Lasi alangli dotik ahut nelitum anim aphan alanglisi arnam arni pen jakong hurang longsi nelitum aphan chari chalomlo, nanghonlo, nangjinsolo, nangthan nangmumlo. Ta pini arni alangliphan sitame chethe chot apotsi monit akai ke iphong amahang theklo pute arnisi ke chomrong me chevoi nangkok. Lason thakthaksi alangliphan ta apor arni nanglesi arnam arni, arni pondetlo. Lasi nelitum kadokave ta ningduk abang dolo. Kadokave ta ningduklo. Office tame isi ning kethe, isi ning chepathe abang lalo. Alangli arnam arni plangtanglo apotsi alangli arnam arni ajakong atengsi nelitum aphan puthot nangthan nangmumpo, nangparipo, jakong hurang nangpipo pusi kadokave ta nelitum ning chethelo. Alangli laso anim aphan mate jakong kelong lake ningkan 1974 aningkan along pensi alangli jakong longlo. Lasi alangli jakong longdet aphisi alangli Karbi Anglong adang penang an adim alangli humrisi nim aphuthak kethan kemum chenglo. Lasi ansi alangli non ladak thirkluk pen alangli isi tiripi adovan ason pinchongsi alangli nim aphan charilo. News report, Karbi Anglong Live.